Radaphan isi birta keme corona abur kangdang aporahut keme aphaita nangbar bomlo. Dokmoka pen samelang soada kaceleng atubar kainu parpiga jo korkanthi arat kaceleng kisung kiponang. KSA Hamren Regional Committee atum Bengaluru kachong dada matumaphan tangka kirabdun. Karbiang long live kelang aradona phan same nili hin pen adap ki me kardom nang bajirik lo kardom. Nili sami juli bepi nonarjuik tha bertang ton pen. Asam along riar lota COVID-19 na kisoki un ke prabom ang bongsi bang pharo isira trokebra ke thomatum ke somi ponlo. Pirthe kapathirunut kaphere meme corona abur kangdang bomajok somindar adang pialong non an lak trokebra achitim sosia tuma phan untanglo. Lapen lak thomra achitim sosia tuma phan kopai kelang no penajo bangso ke sopen aprandam nanglo. Pirthe adang pi bangso ke soki un ke prabasonsi ladak asam along rialong tame ki un ke prabajoini birta kirimbo ma porhut anke bangsuri isira sirkep kepra bangke thom an pleng tanglo. Setami laso angbong hawarara phan birta ke mea bangke lahenlo bangso ke sopen ke mea phaitami nangdo bomlo. Asam along kedamtang aruni phai thongkep arni puthot bang thomkep ra nerke batum ke somi ponlo. Labang thomkep ra nerke batum ke pre-exam se ke langa hemalong pensi ke somi ponlo lake Guwahati Medical College and Hospital pen bang hini Jorhat Medical College pen bang ke thom Fakhruddin Ali Ahmed Medical College pen bang nerkep Mohendra Mohan Chaudhary Hospital pen bangkre isi lapen Silchar Medical College pen bangkre pliatum ke somi ponlo. Asam along pangrumpet pen non an bangpharo isira trokebra ke thomatum ke somi pontanglo lapen bangpharo sirkebra bang ke thomatum ke sechelang bomlang. Lasi ke so kelong atum tami ningche ba bibepin pen ke so pen kachedan henlo kemi ponjiang thekke lapen ke so kelong le atum tami kachire dunangji abanga kenang sotlo. News report Sarjib Kathar Karbiang Long Lai. Dogmoka pen samelang so kaceleng atowar kanghon kangjin sopen nangselam pivekasonte mesenji pusi cheroktok araratum EM Raju Tisopen CM Tuliram Ronghang atumaphan kachuningri. Hawar ki hat subdivision angbong Karbi akhai atum ki doa phai ke ongnai lake Dogmoka tekelangjun dhentaghat samelang so lapen langlok so henlo. Bonta labangso habar kido araratuma phan ingthur ponangji bu kamatha bang avidadajok Karbi Anglong Autonomous Council arta ningkan trokebra sirkep nangkleng dera phita hako rikong bedvot kaching thang akai hoda sonsi gari motor kacheleng ke mesena barsai abilang bangso phuthak cherok togaratum kaningje atengke korkanthi constituency arlo penang an rong robajo tobar so kaselam piponajok rong araratumta ke mesen kacheleng atobar long rentilo bangso ajok non KAC kachari ponbo BJP sorkar aphan kachoro lapen ning kache the alam the chepaklang renti bonta dogmoka pen samelang soada kacheleng atowara bangke akeli kaheno mate kewak par pigajok becheng apor nanglelote towarang bongsetami langbong lapen inghana josi sai jok jepen cheheladang koktitilo halapu dongmuka kahithi pen kilometer isia bichot pen tobar kaheno pangcheng ponsi penangan adimke tobar ke vaksi omonaglo Lasonsi dhentaghar ahithi angbong chit along setami tobar piangbong langbong kachetang plak ajok inghana josi sai jogje raratum kachehiladnang pheri memean pinlo Lasi bangso tobar prabjin pen nangselam pinangjipura cheroktok korkhanthi araratum local MEC EM Raju Tiso lapen Jasemet Karbi Anglong district along jakong kethenai lapen ningkemenai abangphu KAAC CM Tuliram Ronghang atumaphan kachuningri padopon Dongmukak pen semsining di Karbiang Long Lai. Tangtenon malam so dihina mauphan biar tang ton poneksina. MS Punctual Stationery. Just step in once and feel the difference. MS Punctual Stationery at Rongkhelang, Dipu Manja Road, near Don Bosco Higher Secondary School, Dipu, Karbiang Long. Where you will get all things available like groceries, beverages, and personal care items. Here you will also get necessary household items like electrical items, gift items, mixer grinder,
table fan, ceiling fan, rice cooker, and many more. Shop to the fullest and get 5% discount on stationery items and 10% discount on household items. Protect your pigs from African swine fever. African swine fever is a viral disease of both domestic and wild pigs, which spreads quickly and kills most of the infected pigs. Humans are not affected by African swine fever. Sign and symptom: high fever, loss of appetite, depression, weakness, red, blotchy skin or skin lesions, vomiting, diarrhea, coughing or difficulty breathing, abortion, and sudden death. Prevention: no treatment and vaccine for African swine fever. Stop entry of visitors. Don't visit infected areas. Keep the pigs in enclosure. Separate the sick animals. Do not leave food in areas accessible to wild pigs. Dead animals should be buried scientifically. Use bleaching powder about 10 to 15 gram or liter for regular cleaning. Use potash for food bath and 0.01% solution, 1 gram or 10 liter for spray inside sty. Keep in constant touch with nearest veterinary doctor. For more information, contact District Animal Husbandry and Veterinary Office, Karbi Anglong Depot at 8790-536892 or 700-280-3658. Dihinamo bhi puthot birtar juthiglo COVID-19 ake so kangdang plobajok det piadang kangkir klaga porohut kapre kalong ria long kaching thanglok ke ongdung Karbi Anglong aradatum kedo ke thak pen tanglok kecho kijun ahin setami akisung kache chakna atum se ke onglong lason si komane atuma bangke methang ahem kaching tumpen chepathia bang chepathilo lapen akeng pen ke bang lapen Tamil Nadu along ripen cycle pen ke bang atum tadulu lason si kedamtang aruni phai kret roxy ani ada porphai ner ke malom Tamil Nadu pen methang sai kachong daralong kedam ke bang a cycle pen nang barsi methang ahem mate Karbi Anglong an kachebang jihapan bor ilo bonta Karbi Anglong live lapen social media along KAAC CM tuliram ronghang theklong si tongsekot pen kerapali dunlo bangso kerap kapali pen ajok cycle pen ke bang dhorom hanse rensing kramsa rangsim teron Rohit Be, Bikrom Be, Samson Inki lapen Waisong terangatum mesen pen Karbi Anglong mate methang ahem nang chile longapot KAAC CM tuliram rong hangapan kiro pajirpon. Ini tum kacoro alam ke kapajirji ko alam ke lapu hanlo aphang si non kachari bom KAAC akerai mate sar tuliram rong hang ahin pen penang an akirap kilong tangka lapen kicu kijun an kidu kedang lok nilitung methang ahem mate methang arong asongsi non korantan along an nang lelo lapen dolong lo lasi nilitung bang toksi arat ning kang sam aklong pen ake hai mate sar tuliram nong hamapan coro pajelo sar tuliram terang penta nilitung kicu kijun pen dang lok penang an akirap longkon lo lasi alang ni kontan nilitung bang toksi arat pen ning kang sam aklong pen coro pajil paro lapen nilitung apan kang on kajin so pen doan nangacerap dun adhok atum nili ekon along kicu kijun apan ku nakapathai dun atum apan ta nilitung bang toksi arat ning kang sam aklong pen coro pajil lo lapen news along apherang ke lapen athandang adang pu adang ki atum nilitung apan piuthe along nang pajekhang pi pen akera long kon lot lasi alang nitung apan ta nilitung bang toksi arat pen ning kang sam aklong pen coro pajelo Kerap kelong pen kedamtang aruni phai inkoraner cap arni Diphu Medical College along an nanglesi
Medical lahin pen ke claim nangji asai doan claim patang ponsi nonamat khironi high school quarantine na boha alongsi quarantine dodun bomlo lapen COVID-19 akiso do abia bangke arnama phansi hodai pon upusi karbi anglong lai fasa hemalong birta nang pali Hamren constituency angkang chitung langso arong pen bang thomke bratrok Bengaluru kachongda damatum aphan KSA Hamren regional committee atum tangka kerap kipidun West Karbi Anglong district Hamren constituency angkang along kido chitung langso arong pen bang thomke bratrok Bengaluru arong supi kachongda damahut corona avur penajok det pi kangkir klaga porohut chingthang dun loglo Alang litum hem ka chabang thekte dara jok halada kido se kecho mobe penchenglok prek jamakisung chechak nanglo Bangso alama puthak kedamtang aruni phai thom kep arni KSA Hamren regional committee amai phu Probin Timung Kongchun bang Babul Tokbi Ari Sanghuatum Humson Teron Birson B lapen Biren Senaratum Chelangsi Kisung ke pho ahema soratum aphan tangka kerapa jodamsi KSA Hamren regional committee atum pen KAAC CEM Tuliram Rong hangaphan Bengaluru along kachingthang damlok atum aphan Prabjin pen hem kachewang awarsai Pinangji pusi kachuningri padopon ahok lo bang thongke batrok arada tum benglo along sudu dapen tulang sucot kali lang sudu penadu bang nelke bang tu nasi nili tumen tame un ana bang ke raplo nasi nili kachuningri kaktung bega bang alalo kar binglong otonomas council CM sarpan non alang litu mapan hem kapace bang labang soa a facility ki bio apan sinili semera jo people lo dapen terap kesuhang lo alang lihan KSA atum kerap kapajodama porhut ahema soda tumpen kache thando na tenki longli phelang setami chejora bang chejorlo lapen bangalong ramrong pen setami Bengaluru kaching thangdam logatuma phan tangka lobomlo bon ta nona bangke nilitumta arlong kachotheng chongdat chotbensi hemrit kachelang ichora jok tangka lomo wedar lupusi ningdup chapaklang ponrinti nilitumta kisung pena joine nilitupu ka Bengaluru chongdat damlo nona bangke kisung lo hidita bondok CBL lo kapiwang dia phan ang kita nilitumda da kichu mo yang se harlong heng chok pen se ke claim amat hiditi bondok CBL kok lo hon sar tum ke ke dengan teman kemana ngacung ning rike dan itu masuk ko tumta ke boy semana se Bengaluru hawatam joilo anon ke bang dia phan alang itu manda ke bon kan ke pendok se hem ke bang phan ini punang kolbom lo tangka posan pro phan ni sim ke harlong kenjar masih long hekeder penanjok si sok kedai pido bangalong ram lo asut pen langsung sini nani tumge lu tang lo nasi yang tu phanta kerap tu hang tar itu phani kerap pun dia phan yang papang dia phan News X report Karbi Anglong live Kidu kilak arat kisung tektik aporahut BJP asong atumke vote farman racharisi pathurong lopusi KADCC dunmai phu roton ingti karbok padopon COVID-19 penajok lockdown kibirol kichulong le kichulong le kadure rada tumaphan sarkar pen kapanong pon asonten ahormuta prabjin pen palise raknang jipusi pini KADCC asai hemalong hirangke amai ke phahot Karbenglong district congress committee dunmai phu roton ingti ke hang pasupon KADCC Kongchun bang Dr. Mongvi Rong Pipen Suran Singnaratum Kachitong dun Hirangkia Mayalong dun mai phu roton ingti kaning je thua tengki tong sekot pen kidukela arada tumaphan suri kya patangka ekanonong thappi serak nangji lapen chiklo jantrok aparman suri kwetok sira pharo pho tangka sitami pajer serak nangji anparta lockdown pen men kisang nangkok beha bepar choklema tumaphan non puthot beha bepar ka choklem thujiaphan tangka ke rappi nangji Lata loan pen kali akejoy pen sikera pinangji pusi dun mai phu rotan engti pherangke maya long pen ke hang pado Speak up India asotu ningjeno pula solam Speak up India programs kami dolo la so respond ka do kami yang kang lo la kana samong samin meeting lo ni long la so ka tahun ni tum alha ka demand rat ki du kelak tum hani du ke hang ki do Rada tu menjadi tu kaning jeep itu sarkar phat hal hai ki kupiloma tong se kot pe idu kela ka tum phat jitu ke claim mobe tum phat la so lockdown COVID-19 pe la ne bon kla ka jo ne ki chum mobe ki jun mobe tum phat tong se kot pe non mat je hala tum phat suri kya patang la tum phat ekon lo
Dun mai phuroton ingti pherangke mai longka ningje thua tengki lockdown a joining job card ka chongdat asai ni pharo istiadim ni pharo hinian ka chongdat ar ni pabat pon thunangji lapen sarkar pen ki dukelak arat do ana phan kapanong pon ason do an kilong vek nangji arat atumsi longchat nangji Ladak BJP amonit lo pupen kali kalang atuma phanta amen ki jong pon thabara da bangke chokche puta dun mai phuroton ingti ningjesi non rat ki duk kisung hekte ka por BJP asong atum vote a joini ratchari kapaswa bangki chokche puta pherangke mailong dun mai phuroton ingti ninje pon No, that state pen local issue dala. Local issue along same state government la pen. KC bhane tum bare jonai. Je ki du kila ka to phana so por ki sung ho. La pen sang ke the ka do ka ve ke ron aptha ki chokche. La pen jitu hala agriculture a hoi pen ke rap ki pi hala hai ta ki chokche do kul hai dak kulon. Jinin farmer tu pradhan mantri krisak sangman nithi scheme along. Kalau tak ada hakik job je tu pun tunjang. Jadi hak din piloma sakuri ke do tu. Abe party ke jogi jolang tu along leka be tu hal hai phan tamil atun ku piloma abe beneficiary list long ke. Hal hai job je hai bank ke disarkan dadai. Camera person Roshan Hansip and Sarjep Kathar Karbengong live. Tadi pinya Adap Abirta ke lapuan sikang tonik lo domi thakmi arni kimi.